Şimdi eğer biz bir bot turuna 2 sene üst üste katılıyorsak o zaman demek ki bu bot turunda bir şey var. Demek ki bu bot turunda başka bir şey var. Demek ki bu bot turunu bize cazip kılan bir şeyler var. Artık gerisini siz anlayın. Ufak bir ipucu vereyim. Yemekler, ekip, samimiyet, eğlence, konfor, öf. Yani ne arıyorsan var. Bir de fazlası var. Efendim ya. Sene bir daha buradayız. Eğer biz 3 sene üst üste bir bot turu... Hangi turdayız abi? Abi Rastapus. Road trip Fethiye Rocks. In your face.